en a un qui chante pas là. Allez, Branche, chante avec nous. Oui, Branche, chante avec nous, allez. Non, désolé. Mais tu crois que ça va échouer? Non, c'est juste que je chante pas. Branche, non, il a raison, c'est une idée stupide. Le roi Avarié m'aimera jamais. Mais qu'est-ce qui se passe? C'est un gros chagrin. Brigitte, laisse-toi aller, pleure un bon coup. Vas-y, ma fille. Ok, reprends-toi maintenant. C'est ça, une grande respiration. Il faut que ça... Branche, qu'est-ce que tu fais? Il faut que tu chantes. Je te l'ai dit, je chante pas. Mais tu dois le faire. Désolé, je peux pas. Si, tu peux, mais tu veux pas. Ok, je veux pas. Tu dois le faire. Non. Oui. Non. Pourquoi tu refuses de chanter? Parce que ça a tué ma grand-mère, ok? Laisse-moi tranquille. Mon oncle s'est cassé le cou en dansant la claquette. Comment est-ce que chanter a tué ta grand-mère? Qu'est-ce qu'elle était en train de chanter? Non, c'est moi qui chantais. J'ai besoin de toi ce soir. Besoin de toi plus que jamais. Et si tu... Ce jour-là, j'étais tellement plongé dans ma chanson que je n'ai pas entendu les cris de ma grand-mère. Tout est noir et gris dans mon cœur. Depuis, je n'ai plus jamais chanté. Je suis vraiment désolée, Branche. Je n'en savais rien. J'ai juste assumé que tu avais une voix de crécelle. Non, ma voix était celle d'un ange. Enfin, c'est ça que mamie disait. Wow, qu'est-ce que tu fais? C'est pas l'heure du câlin. Non, mais tu en avais besoin. D'accord, je veux bien vous aider. Mais vous me ferez pas chanter.